Izo zidjiri ze ntsu zinu za ho mwezi wa Muharram. Izo zidjiri ze ntsihu zinu za ho mwezi wa Muharram. Ishe aya, فأرسلناه إلى 100,000. Rimveleha harimwa wandru wa 100,000 personnes. أو يزيدون, ha wendji rahana 100,000 personnes. Mnyezi Mungu hamba, فآمنوا به, watsomuamini wontsi pia. Mnyezi Mungu haeleza, فلولا قرية كانت آمنت إلا قوم يونس. Nde kaumu Yunusa. Wao watsoamini pia wakati waona zila, wamba ashe. Na ritsonda ha djidzima yentsi, rende ha djidzima, riamini mndru woyi. Eba nunga mwona wezo ronao, direct warwa ya Mtrume Yunus. Riamini, risili, masha Allah. Na pvala hafanya mawaidha 40 ans. Hadécouragé, halemewa. Hawono ukaya pvala basi kapvatsi udjo muamini. Mnyezi Mungu hakaurudi hamredjeza, hambe redjeyi, ba pvanu mi nde udjo izo nifanyao. Pvanu Mnyezi Mungu, mi nde woko wo wonandzao. Hufanya 40 ans ya darasa na mawaidha owaamini trois. Basi tsoredjeya pvasa ba mdjo unika 1 minute, ngwadjo uamini wontsi pia. Ewoko wo mndru Allahu Rabbul Alamin. Eza haho ndo tsodo hamba. Sha pvanu kwatsushiya, kwatsudunga, iyo tsi affaire haho. Mngu nde udjuo yesanga yendi, yesanga yendi. Mngu nde udjuo. Inu yezi yahahe. Sisi haza turambe. Upartage mwananyaho ye darasa. Bo fumana mpartage hari katswandza ishiyo, iyo tsi affaire haho. We ufanye zaho mpartage. Eza dunga pvo zihentsi ze Mngu nde udjuo. Ah, tsi partage darasa be kwasivulikia, c'est pas ton problème. Votre travail, partage le darasa. Votre travail, dis à ton frère, djau, djau, dis à ta sœur, pvanu rambilwa riswali, rambilwa rifunge, rambilwa ridjau. Umwambie, tsaka tsukiri yadunga, c'est pas ton problème ça. Iyo tsi affaire haho, eka hadunga, ukadjadunga, iyo tsi yaho, izo za Mngu apvasa. Zaho uwambe. Izo Mtrume Yunusa alayhi salam. Wola Mtrume Yunusa, ye kaumu yahahe waamini wontsi pia. Mnyezi Mungu hawatoleya le baya, hawatoleya ye adhabu, lila baya lakandza lidje, Mnyezi Mungu halitowa, hawatoleya ye adhabu, hawaneemesha, hawanika neema, hawabariki, hauka waamini wola Mtrume Yunusa. Ze habari izo bo watukufu, zidjiri ze ntsihu zinu, za ho mwezi mtukufu wa Muharram. Watukufu, ngarindjiyao harimwa ndrongoo ya pvili tsena yadjiri ze ntsihu zinu za ho mwezi mtukufu wa Muharram. Ramba ngarimwambiyaoni ze ndrongoo zadjiri ho mwezi unu, ili mdjuwe valeur ya ho mwezi unu, mdjuwe ye chance rilo nayo, mdjuwe bahati rilo nayo harimwa mwezi unu, rifanye ibada zindji, ya za tumu za suna, usoma Kur'ani, swala za masihu, na swadaka zindji, na dua zindji, mdjuwe valeur ya ho mwezi unu, mndru yaombe Mngu hakuu, haizo sa rivumbuwa ya mwando, harimwa ze ndrongoo zadjiri o mwezi mtukufu unu, wambwao Muharram, Mtrume yahamba wo hambwa ndo mwezi wa Mnyezi Mungu. Ngarindjio harimwa partie numéro 2. Eya sauniko, noti ya mwando, wo mwezi urilo nuwo unu, Muharram, na tapo harimwa GM. Eka hwamba, eya Mtrume Yunusa yo idjiri ze ntsu zinu mwezi unu, tsatsinika noti ya mwando mwezi wa Muharram. Mwezi wa Muharram bo fundi, kapvatsi za hamba. Na tsidji mndru amba rien à dire là. Tsidji mndru amba rien à dire. Yedjo kamba bo fundi, tsatsimnika noti. Haya, ye uniko noti ya valeur na chance ya reconnaître ko mwezi wa Muharram, untsi mwezi wa mzaha, wambilwa ko ndo mwezi wa Mungu, bo fundi kweli, ustahiki wambilwa ndo mwezi wa Mungu, hauka nguona secret, nguona ndrongoo zindji, ye udjo kaunika o mwezi mtukufu unu, ya unike GM na utrine GM rendelee. Oharimwa ze ndrongoo zadjiri ze ntsihu zinu tsena. Ngarindjio harimwa numéro 2. Ze ndrongoo zadjiri ze ntsihu zinu. Ndo mwezi wa Muharram, les 10 premiers. Subhanallah. Nde ze ntsihu za mwando zinu za ho mwezi wa Muharram. Eza djiri ndazi. Numéro 2. Ngarindjio harimwa numéro 2, harimwa ze ndrongoo zadjiri. Subhanallah. Mtrume Nuhu alayhi salam. Pvo yatowa darasa na mawaidha harimwa e kaumu yahahe. Mtrume Nuhu. Ngamdjuwa ka Mtrume Nuhu hanikwa wo utrume, haka motro jeune, hakana 250 ans, yaani c'est un jeune. Wakati Mtrume Nuhu, mndru ulo na maha 250, wo mwana mtsa. Bofu, ha? Wo motro jeune. Mtrume Nuhu hakaunikiwa utrume, hakana 250. Hakana maha 250, Apvo wakati katonge motro jeune hama ndasi, kamdru ngena 17 ans, na 15 ans, na 18 ans. Si ça va. Yaani motro wa 17 ans na 18 ans, basi wakati mtrume Nuhu, yo mdru ulo na 250, apvo wo nde motro jeune, wo jeune. Ora katsi mdru mbaba. Non, non, ora katsi mdru mbaba, wo nge motro jeune. Kama wanadamu waenshi duniani pvanu. Masikini sisi, ritsingodjikaza makurunundu ya bure. Mdru yatsubu waswili hata maha 130. Mdru yatsungo mbilwa hafu. C'est vrai, c'est pas vrai. Kwela, sisi ngaritsungodjikaza makurunundu, redjidjaziza. Mdru, isi wandru pvoko hata, eka wisha kamdru ngena 150, mdru amba, ah, 150 ans? Il a vu beaucoup. Ani si mdru tsoshanga eka wisha mdru ngena 500, pvala mdru ngufo. Eka utsosha mdru ngufo, hambilwa uwo hafu ha 150. Wandru wamba, ah, ah, ah. Wandru sha, c'est vrai ou c'est pas vrai? Kwela unda kwani muzisoni. Ye djamba kweli kutota pari mweje. Ye duniya yinu, rilo yinu. Eka mdru atsosha ka, hari fulani hafu, hafu hama menga. 150, 150. Ah, ah. Ah, na pvahe hayenshi. Ah, wandru wona mapvala. Ah, 150. Mdru amba, Mngu na rehe iyo hata iho. Mdru, eni mdru tsamba, Mngu na rehe na mo hata iho. C'est vrai, c'est pas vrai? Mngu na rehe na mo hata iho. Ila maha 150. Mdru wona ma uhayenshi hata. Basi wakati wo mtrume Nuhu. 250 ans. Yapvo rahanga we motro jeune, motro. Rakutsi mdru mbaba bo mze. Wala umbilwa ka ngodjo kenda wake mdru mbaba. Nga motro jeune, normal. Subhanallah al-azim. Basi mtrume Nuhu. Ze ndrongo zadjiri wakati wo mtrume Nuhu, ze ntsu zinu za ho mwezi wa Muharram. Enda zipvi bo fundi. Ndjoka uzamba. Ngamdjoka isha secret yo apvasa. Ya Allah. Ngamdjoka isha secret yo ilo harimwa suratu Yasini. Yadjiri ze ntsu zinu. Allahu Akbar. Ngapvo aya zilo harimwa Yasini. Zadjiri ze ntsihu zinu za mwando za ho mwezi wa Muharram. Naam. Ngapvo aya riko uzisoma harimwa Yasini. Ba izi aya izo. Ngodjo za habari izo. Zidjiri ze ntsihu 10 zinu. Les premiers 10 jours de mois de Muharram. Ze aya izo zika uvumbwa ze ntsihu 10 zinu ze ndrongo zadjiri izo. Zadjiri ze ntsihu zinu. Subhanallah. Basi mtrume Nuhu hanikiwa o utrume hakana 250. Baanda yapvo handisotowe mawaidha asange mtrume, yeleza wandru mawaidha, ratasira djiyo yezunguliya, harimwa ze ntsi yeleza darasa mawaidha. Hayenshi ye ne kaumu yahahe 950. Watsine 250 ila yakaniyo, hatowa mawaidha 950. Mwenyezi Mungu hamba, فلبث فيهم ألف سنة إلا خمسين عاما. Ayenshi na kaumu yahe, ayenshi na communauté yahe, asitowa darasa 950. Maha 1000 ya kasoro yapvunguza maha 50. Yapvo, iyo maha mingapvi bo watukufu, yaani 250 ans, plus 950 ans, apvo ye ngaridjo amba ndrini, iyo 150, iyo tsidji mramba iyo 100, iyo tsidji 1100. Bese, je pense 1100. Ntsudjo karidjo amba iyo 1100, bese dja, wamfikiri, ah non, apvo iyo 1150, bese apvo iyo 1150. Maha, iyo 1150. Le djahazi pvo ladja ledjoka uvuka. Ladja laheya pvo dju ridjoka uwona ze habari zadjiri ze ntsu zinu. Mtrume Nuhu pvo le djahazi ladja lavuka tsena, wala wangamizwe makafiri. Mtrume Nuhu hadja haenshi tsena 250. Haenshi na maha 250 tsena. Yaani, apvo eka ridjo andza ripvimise, Mtrume Nuhu hafu ha maha 1445. Yaani, hafu ha 1450. Iyo nde maha Mtrume Nuhu yahafa. Na we maha iyo piya pvo yakahufa. Bufu beza wambe ze ndrongo zadjiri ze ntsu zinu zadjiri wakati Mtrume Nuhu. Sama mdjo antse fidjo. Antsi ye fidjo, wantse fidjo, ne fidjo wane zadjiri ze ntsu zinu. Za hewe mwezi Muharram unu, eza bidi rifanye ze ntsu zinu, eza bidi rifanye, ili udjuwe zadjiri ze ntsu zinu, ili ukane courage ufanya ze ndjema, ukane djitihadi ufanya ze ndjema ze ntsu zinu. Basi Mtrume Nuhu, ye mndru yayenshi, wodo ishi eka mndru ngudomba dua yamba, Mngu nahunike umuri wa Nuhu. Ah, apvo iyo basi, eka mndru amba Mngu nahunike o umuri wa Nuhu. Yapvo kadjandza urohe duniani pvanu. Eka mndru hambia, eka mdzadze waho hambia ukana, Mngu nahunike o umuri wa Nuhu. Nuhu, Nuhu, apvo basi, apvo kadjandza ufe. Eka mndru hambia apvo kadjandza ufe. Hauka Nuhu haenshi 1450, maha 1450. Basi Mtrume Nuhu alayhi salam, pvane problème, pvo yakaudja yafe he maha iyo, ngendjo uredjei ze ndrongo zadjiri ze ntsu 10 zinu za ho wakati Mtrume Nuhu. Basi wakati iyo, ngodjo ke problème bo mtrume Nuhu yakahufa. Malakul mauti hadja ngurengwe roho. Halafu malakul mauti hamuzisa, hamba ya Nuhu, ya sheikh we, tsika udja nirenge roho yaho namwona mahu yenshi maha mindji duniani. Huwahi huono mbapvi ye duniya, huono zindji, zindji. Yapvo ye duniya dje, huwahi huono ndrongo dje. Ola malakul mauti nde uzisa mtrume Nuhu. Mtrume Nuhu hamba, ya malakal mauti, kaanna rajulu lahu bayt fihi baban. Hamba ye duniya, ntsoka hama mdru ya wa hamna nyumba, mna maison. Mna nyumba wonge na milango mili. Handja pvo bandani, ho salon, harosheya ho ndani ho derrière. Hamba ta mi ndja hina ona ndro ye duniya. Rakodjaona. Randja one kange djo kiri une ndjezi ze maha, sikapvatsi ta bismillah, ndjezi ba mi rahandja ona mba ndrongo. Rakodjaona. Bo malakul mauti. Ndjaona mba ndrongo ye duniya inu rahandja wa ule wona ndro. Eka wambilwa une ndjezi ze maha no umuri. Ah, kapvatsi mushkil. Emana ntsoka hama mdru yakana mba nyumba, ntsondja pvo mlango dju pvanu, tsiro sha pvanu, hata ndja hina ngale zilo ho ndani. Ntsudjo pvala ho salon ngiho dje, ntsudjo pvala chambre ngiyo dje. Hamba ntsondja pvanu tsiro ha pvanu, ye duniya ndja hina ona mba ndrongo hata. Malakul mauti hamba, kudjaona ndrongo. Kudjaona ndrongo duniya. Badi duniya. Subhanallah. Kudjaona ndrongo bo mtrume Nuhu. Maha 1450. Raha kudjaona ye duniya. Yapvo ngwandzo djumwa pvo tsena. Tsi bure, tsi bure si wasaya pvo ko mdru kandza hafe. Ayi, ye ngweshe mitrume wa Mwenyezi Mungu. Ye ngweshe yo, mtrume Nuhu ya yenshi maha yo piya. Hamba, raha kadjaona mba ndrongo duniya. Kutsudjuwa sisi. Mdru ya tsungo ya tso waswili maha 100, tso waswili 100 ans, au sidjisa 50 ans. Ye babo mdru sisi ngaridjo kamba la hawla wala quwwata illa billah. La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu narinike za kheri. Hayizo mtrume Nuhu alayhi salam. Eza djiri nda zipvi bo watukufu ili nipveze ni rapide. Halafu le djahazi la mtrume Nuhu lapvahiziwa owaamini Mwenyezi Mungu. Mtrume Nuhu yapasha harimwa le djahazi lilo. Lapvahiza ne zinyama, ze mbe zinu rilao, ze mbuzi, hayina shahula rilao duniani pvanu. Ezinyama izo piya. Mwenyezi Mungu harambiyo harimwa ye Qur'ani. وحملناه على ألواح ودسر. Mwenyezi Mungu hakaubaliya mtrume Nuhu. Ye arudhwi piya iklati. Ye arudhwi itsambaliya. Madji yaheya. Le, owe makafiri wangamiziwa, makafiri wafu, wabaki ndo waamini, walo harimwa le djahazi. Waka combien? 80 basi. 80 basi. Mtrume Nuhu haono baya. Eba ngamdjo ona baya trenda mtrume Nuhu. Maha, shihwi. Imagine, maha, shihwi, na 450. Owamuamini 80 personnes. Harimwa ntsi ya kamili. Yo tsi ntsi ndzima. Hakauya sha harimwa ntsi ya Iraki piya. Ya Iraki kamili. Mtrume Nuhu. Ye Liban kamili. Mtrume Nuhu. Ze ntsi izo zazingiza Iraki iho piya mtrume Nuhu hakaujera. Ze ntsi zazingiza iho piya, wo mtrume Nuhu. Ze ntsi izo Iraki, tsi nda ho piya, mtrume Nuhu. Angaliya ntsi za timu ntsanu. Cinq pays, mtrume Nuhu yatsotowa darasa. Tsine Kurani yeleza mbe ndini, ليلا ونهارا. Ra mtsana, ra masihu. Hambe ndini, مثنى وفرادى. Hado parata waili waili hata mdzima mdzima. Hayini daho andjiya, mtrume Nuhu. Katsina daho yatsulindjiya. Katsina mezo yatsundjiya. Basi haparisa 80 personnes basi. Harimwa 1450 ans, owaamini harimwa ye kaumu iyo bo mze 80. Ayi! E mtrume wo yaono baya. Mtrume Nuhu hao, e mndru ya haono baya. Mtrume Nuhu haono souffrance. Hayina maha 100, chaque 100 ans, ye ushinda hasilimisha 12 personnes basi. Hayina maha 100, chaque 100 ans. Yetsueleza hata 10 ans, 20 ans, 50 ans, hata 100 ans, ye ushinda haparisa 12 personnes basi. Kadja décourager. Ngena courage. Harudi handisa, bismillah. Amwandise kote inu apvasa. 10 ans, 20 ans, 50 ans, 100 ans. Haparisa na 12. Alhamdulillah. Harudi handisa le bavu lenu. Haweleza hata. Hayizo watukufu mratsi décourager. Eka hweleza mndru ye dini katsukubali ya hwelewa. Humnika darasa katswandza ishili. Ngutso udeya na ufalla mza. Ewe ngo décourager wa zabari. Ewe mtukufu rara mtrume Nuhu. Nikutsuka mtrume Nuhu hafanya maha yo piya. Hahundru 80 personnes. Yewe utsodjandza ena dweza ushinde weleze le daho piya lihukubali. No, kina tsokiri. Engo ni mtrume nuhu yatsushinda yelezo hao piya waishinda welewa. Halafu mba tsi décourager, utsipveze udécourager. Bo fundi mi mtso weleza hata kwatsukiri, huda hwani tsiwambia hata kwa, no! Badi pvanu ngapvo watukufu raha nawe wafanya izo fanya no, ka Mungu katsutsaha bahi. Ah oui, narendele bo fundi. Izo, zentsi hukume zinu, rilo nizo. Le djahazi la mtrume Nuhu, lapashiya ye 80 personnes. Ne zinyama rilawo. Ne zinyama rilawo zinu piya. Sha mi ngamwambo ka, ye kaumu ya Nuhu wanu maguguru swafi. Tsi bure mtrume Nuhu pvo yaombe dua amba, "رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا." Mtrume Nuhu hende hata hamba wanu, kapvatsi udjo amini tsena bo Mwenyezi Mungu. Ah, mtrume Nuhu musizoni, mtrume Nuhu hamba shi. Hamba, "رب إنك إن تذرهم يضلوا عبادك." Wanu wana hawo piya, hauka mtrume Nuhu ngulindo bese, peut-être wana ngwadjo usilimu. Mtrume Nuhu ye fikira yaho ka, bese wana watso usilimu wa wadjuhu. Mtrume Nuhu ngutsona haina yazalwa ngutsodja kafira na mbaba. Mtrume Nuhu, yaani, pvanu ngena twama uka peut-être, o wana wadjo uzalwa, ngwadjo hudja waamini. Halafu heni wana wazalwa, ngwatsungo ka makafiri rahana wababa hawo. Rahana wabaya hawo. Mtrume Nuhu halindi 100 ans. O wana ngo wahu, wayi rahana wababa hawo. Halindi 200 ans, ngo wayi rahana wabaya. Haina hadja ngutsoka. Mtrume Nuhu hashukuru hamba, "رب إنك إن تذرهم يضلوا عبادك." Iwandru waneka warantsi ngwadjo poteza dunia inu kamili, kapvatsi, kapvana uka Islamu tsena duniani. Utsiwambe, kapvana uka Islamu tsena. Eke kaumu nda inu. Mtrume Nuhu, hambia Mwenyezi Mungu, eke kaumu nda inu yahangu inu. Inde djoka ubaki duniani ba. Hata ye dunia idjaisi. Kapvatsi mndru djo silimu dunia tsena. Wana wanu maguguru, wanu basi, ngwadjo hangamiza dunia. Kairi utowe kaumu inu. Udja nendro adji bese, wandru adji, ngapvo wadjo usilimu, sha eka nde inu. Mwenyezi Mungu mimi, mi mtrume Nuhu, mi tsamba, eka nde kaumu inu. Mi tsamba bahi, yaani. Yaani, subhanallah al-azim. Mtrume Nuhu hamba, "رب إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا." Mtrume Nuhu ye Kurani yamba ndrini, amba kwana uzaya wandru tsotsi makafiri, wana makafiri basi. Pvahe mtrume Nuhu hamba, "رب, ye Mwenyezi Mungu. لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا." E makafiri wo haro amini ngariro hawo, aya, utsipvatsi baki hata mdzima. Baba baki mdzima pvo basi, ngudjo dja yeneze, ye lagini yo, yadje, mtrume Nuhu hakana, hakasho, mtrume Nuhu ilesho, mtrume Nuhu hanerve hamba, "رب, ye Mwenyezi Mungu, لا تذر, utsihentsi, على الأرض من الكافرين ديارا, utsihentsi hata mdzima, udjo disa." Piya, utsihentsi mdzima udjo disa, yatsidjaza mwana wasa tsena kafiri. Tso timizi, sisi, ngatsungo bala, ye 80 amini, Mwenyezi Mungu urihifadhwi nele djahazi linu, ritsizame rangamia, yentsi, tso angamiza, piya, watsibaki hata mdzima, dra! Yaani, yapvo mtrume Nuhu alayhi salam. Naam, mze, waka mtrume Nuhu wa tabia, c'est pas facile. Ça, ni 1450 ans. Mndru atsueleza hata, ye sisi karadjo shinda sisi, mi ndadjo shinda hadisi ya mtrume Nuhu. Iyo, mi ndadjo shinda. Mi ndadjo shinda hata 10 ans, randzi ndadjo shinda 10 ans. Mndru atsueleza hata, ya, no, لا صدق ولا صلى. Inda ila yahe aya, لا صدق ولا صلى. Ani kapvatsi mbashawi, tsi swadaka, tsi swala, tsi dila. Mtrume Nuhu hamba ashe, ya Allahu aya, pveha le baya laho. Mtrume Nuhu haombwe dua djuseni, hamba, "رب, ye Mwenyezi Mungu, إني مغلوب." Hamba tsishindiha. فانتصر, nipveshe. Hayizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadja hahifadhwi wola mtrume Nuhu, ye makafiri wangamiziwa, ye ardhwi yitsambaziwa, wafu, ye madji yaheya, le djahazi libaliwa. Le djahazi libaliwa, le djahazi la mtrume Nuhu, ngilo harimwa ye madji. Si karitsueleze kiswa mtrume Nuhu, no. Ngarelezao ze ndrongoo zadjiri ze ntsihu zinu za ho mwezi mtukufu wa Muharram. Ili ridjuwe valeur yaheze ntsihu zinu, ne ze ibada bidi rifanye. Iza djiri ndazi. Ngapvo aya zilo harimwa suratu Yasini. Ngazivumbao ze ntsihu zinu. Subhanallah. Izo zivumbulwa ndahu, Imamul Qurtubi, sheleka uzise ubofu. Ipvanu zingizwa harimwa shiyo ndazi. Hata Imamul Qurtubi azivumbu. Hata Imamul Qurtubi nguvumbuo ze habari zinu kana baraka. Imamul Qurtubi, sahibu tafsiri al-Qur'an, harimwa tafsiri al-Qur'an, Jami'ul Ahkam. Ntse fidjo. Iza djiri ndazi, le djahazi la mtrume Nuhu. Libaki ho baharini harimwa madji, 1 an na 10 jours. Libaki mwaha na ntsihu 10. Mwaha, 1 an na 10 jours. Watsoko harimwa le djahazi ho baharini. Kapvatsi ardhwi wayiwonao. Ye dunia itsobadiliha madji. Yambwa tufani. Ye arudhu ibadiliha madji. Ye arudhu itsambaliya, itsopvuha, irendeha madji. Kapvatsi mahala pvwalo arudhu, le djahazi lidjo heya le yenshi. Hau wanadamu wahe, wandru wedzuba ngwatsodjo sa harumwa madji wafe. Inde namna ye duniya yakaya. Wakati le baya lahadjwa wakati Mtrume Nuhu, ye madji yaheya. Ze mbinguni zibulwa, yadzubu. Ye duniya itsorendeha madji. Ye duniya, madji marufu, madji. Kapvatsi pvanu pvotaliya. Engota wene daho. Wandru ngwao harumwa ye bateau iyo. Ena. O wandru wao ngwao pvwadzima na Mtrume Nuhu, ena ya kamili, mwaha wa kamili. Yana pvo ngodjo ka mwaha iyo mezi 12, mwaha wa kamili na ntsuku ngwao harumwa le djahazi ilo. Ngwao harumwa madji ngwatsungo zunguli. Wailamba hindru. Ze mbe ngizo yapvo. Ye zinyama zinu ri, e zinyama zilo duniya pia izi kapvo. Kapvatsi mba hindru yatsu kapvo. Ze mbe, ze mbuzi, ze nkuhu. Haina mba hindru ilo duniani pia ziko harumwa le djahazi Mtrume Nuhu. Halafu wandru watabiha walemewa hata harumwa le djahazi. Wandru wandisomba ze dua. Eze dua pvo zaombwa. Ye kibala idja ndi, nde ze ntsuku meza mwando zinu zaho mwezi wa Muharram. Ya Allah. Namnadje? Ye djahazi yenshi ena na 10 jours. Ye ena iyo souffrance. Ndo harimwa ye djahazi itsodo henda wandru wesubiri hata o mwaha. Wadjo uka mahala ye madji ya humu yalawe. Pvo kapvatsi maha, ngomhuye wenda, kwe duniya irendeha madji marufu. Apvo ndo tsuba harimwa ye djahazi yo hata pvatsina mwiso. Waka harimwa ye djahazi waombo dua na uomba Mungu na ufanya ibada na uswali na ulala. Wadjuhe wale wahadisa. Pvo yo maesha yalo harimwa meli. Djahazi, utso harimwa le djahazi. Watsobakia. Wado hula no lala no djuha no swali, Mtrume Nuhu yeleza, nende ze mbe, ze ilamba hindru, ze mbuzi, ngizo apvo, basi. Basi mwaha wa kamili, kapvatsi solution. Bahi ze 10 jours wishiya wo izo kawafanya ena na 10 jours. Ze 10 jours izo, nde ze ntsuku meza mwando zaho mwezi wa Muharram. Zinde ze ntsihu le djahazi laka hudja liheye pvo dju. Liheya ye mwezi 10, inu yambwao nde tumu ya Ashura, ikao ngaridjo ka ufunga hasibabu Mtrume Musa, yo nde usiku yapasua ye bahari, ye Firauna yangamiziwa. Basi wo usiku wo tsena Firauna yangamiziwa, yo nde usiku le djahazi la Mtrume Nuhu laha pvo dju, ikaya nde mwezi 10 yaumu Ashura, le 10e jour de Muharram, nde usiku Mungu yasikiniya le twaifa, Mungu yavwereho wanadamu walo harimwa le djahazi, wao ndo waka udja warizaye, kwa kapvatsi mndru tsena duniani, ngadjo kazwala lilo. Wao ndo wadjo ka udja wazaye dunia. Wao ndo waka udja wazaye wazungu no Waafrika pia. Sontsi pia, wao ndo wadjo ka udja rizaye. Mnyezi Mungu haka udja sikiniye dunia yinu, nde ze ntsuku mezinu za mwando zaho mwezi wa Dhulhidja. Wafanya ena, ha souffrance o baharini. Basi ze ntsuku mezinu, ye madji yandiso huma. Allahu Akbar. Ze 10 jours zinu za mwando zinu. Ye madji yandiso huma, yandiso lawa, ngapvo mahala ye madji ya dzubu, ngapvo milima yandiso heya, le djahazi ngalendao. Yandisa rangu ye 1er Muharram, hata ye 10e jour de Muharram. Ye madji yandiso pvunguza, ye pvunguza, ye lekela ye djahazi ye hundra pvahanu, wandiso ona mba pvahanu pvo dju. Nde 1er Muharram. Nde mwezi montsi ya Muharram, Mtrume Nuhu wandiso ona pvo dju, ngapvo mahala tsaule, ngapvo mlima tsaula. Subhanallah. Ngapvo mahala tsaule mlima. Ah, mashallah. Ngapvo mahala tsaule madji ya humu. Ngaridjo enda radzube hula, rifanye mdji. Wende wafanye mdji. Wende wafanye ntsi. Wadjo uyenshi, wandru wala, yeze mbuzi zila. Yaani, Mnyezi Mungu haka urihifadhwi ya zinyama rilao. Ze nyama mlao izo neze nkuhu. Basi Mungu haka uzihifadhwi ze ntsuku mezinu zaho mwezi wa Muharram. Yeka mtsufanya ibada mwashukuru Mnyezi Mungu ze nkuhu mlao. Zinu, idjo ka ezi nyama zangamia, bahi nde ze ntsuku mezinu za mwando zaho mwezi wa Muharram. Nde le djahazi lakenda lavuke lihe pvo dju. Ndapvo lakenda lavuke. Ye ze mbuzi, ze nkuhu, ze nyama, pia zikaya. Kapvatsi mba hindru ye nyama sha tsuka pvo. Ze ngamia, shamo, pia tsuka pvo. Sisi, o wabaye waka udja warizaye, pia waka pvo. Eka ika wazama, karidjadjo udja dunia. Ika le djahazi la Mtrume Nuhu lizama. Apvo karidjadjo sala, ngaridjo kazwala nindo, na wandru wadjo ka udja wazaye dunia. Subhanallah, Mnyezi Mungu ngurambiya harimwa Yasin, narishile aya. Ili mdjuwe o utukufu wa heze ntsihu zinu zaho mwezi mtukufu wa Muharram. Ili mdru afunge tumu za suna zindji. Ili mdru asome Kur'ani ha windji. Ili mdru asome dua zindji. Uombe Mungu hakuu. Utowe swadaka ha zindji. Ufanye ibada zindji na kheri na msaada. Haina ndjema. Zinu tsi ntsuku za mzaha, eka hwambilwa uka unu mwezi wa Mungu. Utsifikiri ka ilo dzina ladja bure, shahrullahi. Ye mezi piya utsambilwa ka undo mwezi wambilwa uka undo mwezi wa Mungu. Ntsi mwezi wa mzaha. Mnyezi Mungu ngurambiyo ili ridjo undja harimwa ndrongo ya sa tsena raha ze miniti zedjahisa. Mnyezi Mungu ngurambiyo harimwa suratu Yasin. Haina mndru amfikiri ngudjuwe aya iyo. Narisome aya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. Ye udjuwa ze aya yizo na taparumweji eyo. Subhanallah. Ze aya yizo ngazeleza ondrongo zadjiri ze ntsuku mezini. Bofu. Badi wola Muharramu ngena habari, hata Yasini risomao? No. Hata Yasini risomao ngapvo aya zivumbuwao ze ndrongo zadjiri ze ntsuku mezinu za mwando za ho mwezi wa Muharram. Yasini ila risomao. Pvwa aya pvale isivumbuwa ndrongo zadjiri siku zinu za mwando zinu za ho mwezi wa Muharram. Ye udjuwa ze aya izo na taparumweji em. Allah, amono ngapvo wandru wandisa utape, mashallah, utsindja furaha, au kanga mmono ka wanadamu wasa ze aya ngwazirambuwa. Mmono ze je, em, ngadjao zindji mndru nguhisi uka, wala wandru wa eri darasa ze aya ngwazielewa, ze aya ngwazipvenuwao, ze aya ngwazipvembeyao, tsi wandru basi ukari, amtsamba aya kwatsudjuwa iyo ndayipvi sha, ze aya mmono wandisa utape kabofu ze aya ngarielewa pvanu ziliyo. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. Ya Allah. Mnyezi Mungu hamba, وآية لهم. Fundi beza wende sheleze miniti. Naam. Eshelo wakati utsidjohisa. Mnyezi Mungu hamba, وآية لهم. Harimwa ze miujuza za Mungu, harimwa ze miracle za Mungu, yaronesao si wanadamu, ذريتهم، أنا حملنا ذريتهم. Ndo uka Mnyezi Mungu habaliya owaka udja warizaye. Mungu ahifadhwi Mtrume Nuhu no wandru walo harimwa le djahazi waka udja wazaye duniya. في الفلك, oharimwa le djahazi, المشحون, la sheheni, ladjaza hata sere. Mashhun, Mungu hamba mashhun lidjaza hata, itsobidi lizame. في الفلك المشحون. Ha? Mnyezi Mungu hamba, وإن نشأ, ika ngarandzao, نغرقهم, ritsodjo wamidza wazame wafe ne le djahazi. فلا صريخ لهم. Kwadjadjo lila hata pvwake mndru yaishi, edjo ka isha ndo, ne duniya irende ha madji marufu, edjo ka wahivo kisha ndo. Ko kapvatsi mviyo, kapvatsi télé, kapvatsi pvanu. فلا صريخ لهم. Kwatsatso lihe urema mankeme pvwake mndru aishi. ولا هم ينقذون. Wala kapvatsi mndru yadjo wahifadhwi na mba ndrongo itsoka uyontsi. Kapvatsi mndru yadjo wahifadhwi. Kapvatsi mndru yadjo shinda yawavukisha, yawahifadhwi na mba ndrongo. إلا رحمة منا. Itsotsi nde ze rehema zahatru sisi, Mnyezi Mungu nde wambo. ومتاعا إلى حين. Ne ze neema naka wanika, hata wakati ndjo kandza niwatowe hunu duniani. Basi zi aya Mungu ngwambo kana, tsiwahifadhwi, tsivukisha lila djahazi. Tsisauve lila djahazi. Halisauve, sababu ndri? Halisauve ndi watukufu. Eh? Mnyezi Mungu hasauve lila djahazi. Halisauve ndi lila djahazi. Halisauve ze ntsuku mezi. Likenda lahe pvo dju. Liheya harimwa mlima ndau. Wo mlima wo hambwa Judi. Allahu Akbar. Ivumbulwa harimwa Kur'ani. Na Sura Hud. Apvatsi rantsi suratu Yasin, mdjo harimwa suratu Hud. Mnyezi Mungu ngwelezo. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. Ze ntsuku kume za mwando za ho mwezi wa Muharramu zidja. Ze ntsihu kume za mwando za ho mwezi wa Muharramu zidja. Mnyezi Mungu hambiya ye ardhwi uka, وقيل يا أرض ابلعي ماءك. Ye ardhwi, zamisa ye madji, zamisa ye madji yalo harimwa ye ardhwi. ya pvure ya sepvontsi pia, amwandzo ye ardhu iredjei normal. يا أرض ابلعي ماءك. Ye ardhu pvura ye madji. Ntswandza niwone madji tsena yadjayo harimwa ye ardhu. Le djahazi lele langilwa harimwa madji. Kapvatsi nyumba, kapvatsi pvahanu. Madji yene, Mnyezi Mungu hamba يا أرض ابلعي. Ndeze ntsukume zinu. يا أرض, yewe ardhu, ابلعي ماءك. Pvure madji uyasise hontsini yo. Ye ardhu iredjei normal. ويا سماء, e mbingu, ciel, أقلعي. Heya uziye madji ya dzubao. Hauka e mvua ngenyao. Pvanu e madji ngaroho pvontsi na mvua etsungo hunya yindji ye ardhu yendjeza yelela madji. ويا سماء أقلعي. Yewe mbingu, ziya, c'est fini. Ziya, ze ntsukume za mwando za ho mwezi wa Muharram sazidja. شهر الله المحرم. Ndo mwezi wa Mnyezi Mungu. Allah, Allah. شهر الله المحرم. Ndo mwezi wa Mnyezi Mungu. يا سماء أقلعي. وغيض الماء, ye madji yalawa yontsi pia. Mnyezi Mungu hamba واستوت على الجودي. Le djahazi lende lihe yapvo dju, harimwa mlima, montagne, wo mlima wowo uparwa Judi. Eya uvumbua Mnyezi Mungu harimwa Qur'an, Surat Hud, hamba واستوت على الجودي. Ye mlima uwo wo uparwa Judi. Le djahazi, le bateau, ye markabu yende heyo harimwa wo mlima wa Judi, ikantsi. Baanda ya kantsi, o wandru washangaya. Subhanallah. Le djahazi liheya, wangalia. Yelewandi, leo nde mwezi 10 ya Muharram. Nde usiku wa Ashura. Naam, nde usiku wa Ashura. Nde usiku le djahazi la Mtrume Nuhu la hapvo dju. Sauvement. Ze 10 jours zinu Mungu hawasauve, ye madji yapvunguza, yalawa, ye 10e jour, le djahazi li hapvo dju. Engodjo zadjiri, hata ze mbuzi zifungu ye tumu usiku wa Ashura. Bof, hata ze mbuzi, ne ze mbe, ne ze mbuzi, ye zinyama zako harimwa le djahazi, zifungu ye tumu o usiku wa Ashura. I wallahi. Yazamba Imamu al-Qurtubi harimwa tafsiri al-Qur'ani yahe. I wallahi. Yazamba ndo wanazioni harimwa ziyo zahe dini. I wallahi. I wallahi. Hata ze mbuzi zifungu ye tumu ya Ashura. Zifungu ye tumu ya Ashura. Mtrume Nuhu hao shukuri yamba alhamdulillah. Ngarifungo tumu si wandru rako harimwa le djahazi. Leo nde mwezi 10 Ashura. Leo nde usiku wa Muharram. Ndo mwezi wa Muharram, ze 10 jours za Muharram zinu, zidja na baraka nasi. Ze 10 jours zinu ye madji yandiso pvunguza. Hotimizi ye 10e jour, ye madji yahisa le djahazi liheya. Ngarifunga usiku wa leo wahe tumu inu. Wakati yo kapvadja ndo ka tumu yambwa wa Ashura. Iyo raha Mtrume Musa kadjadja hadisi yahe na Firauna. Ridjo kahidjuwa. Iyo raha. Iyo ndo wakati Mtrume Nuhu. Iyo raha kapvatsi tumu yambwa wa Ashura. Basi ye kaumu Nuhu wafungu ye mwezi 10 yaho mwezi wa Muharram, sisi ridjo kofunga yambwa wa Ashura. Hata ze mbuzi ne zinyama ne ze nkuhu zifungu. Za barindi, zikaushukura Mnyezi Mungu. Zihimidiye Mnyezi Mungu. Pvo zatsuzama ho baharini. Ena, c'est pas facile, mkana baraka. Ena, angalia mbe na mbuzi zilo harimwa ye ngono emwa. Hau ye semaine, mbe ziko ula Bushini, zandzo zende Ngazidja, zandzo zipveze zifanye 5 jours, zindru andza zifanye 2 semaines, ngatsungo fa ho ndziani. Na izo zibalilwa shahula na fidjo na hawa. Fatuze mbe na mbuzi na haina qualité, na nkuhu na tsidjidje na maba. Pia ra mpundra, ra magondzi, ra mabarbari. Pia ngizo yapvo. Ena, harimwa ye bahari, ho harimwa le djahazi. Subhanallah. Wallahi, haina mdru ikao kadjafunga ye tumu ya Ashura, wo hashindwa ni puhu. Wo hashindwa ni mbuzi. Wo hashindwa mbuzi ifungu usiku wa Ashura. Ze mbe zifungu ye tumu usiku wa Ashura. Wallahi, mdru tsudjoka ufunga ye tumu ya Ashura, wo ntsudjua nimwambiye dje. Ye mdru tsudjoka uka, udjoka uka mnono. Kutsi mwade, kutsi na ze règles za, kudjafunga tumu ya Ashura. Wallahi, yapvo ntsudjua nimwambiye dje. Uka, ye mdru ka ufananisa na ndopvo kwa hata ze mbuzi zihushindi zifungu, hata ze mbe zihushindi, ze nyombe zihushindi zifungu, hata ze nkuhu zifungu, kazidjalamba hindru hata pvo maharibi, zambiya Mtrume Nuhu ukana ngarifungao usiku wa leo, sontsi pia rako harimwa ye djahazi, re zinyama ro wanadamu, hata ze nyunyi zakaya pvo zifungu, nyunyi, wazo. Ndziwa zapashwa harimwa le djahazi zifungu. Ndziwa kazidjalamba hindru. Ze nyunyi kazidjalamba. Randzi pvo alfajiri hata mpaka ndo magharibi. Haushukuri ya Rabbal Alamin. Watukufu wa kheri wa imani wa jamalifu. Ili ntsidjwenda hule hauka ze miniti kazitsi zindji. Resa rimwambiyani ndrongoo ya pvili ikao idjiri ze ntsihu zinu. Na nimwambiyeni ndrongoo ya raru, harimwa 4 à 5 minutes, ridjo utowe Fatiha riziye, eza sa ridje rido mwelezani maudu, insha Allahu Taala. Hauka ze miniti ngizo ntsashi, tsibakisha na 4 à 5 minutes. Tsamba karina do waswili 2 heures de temps ihono, ayo tsibakisha na 4 à 5 minutes. Tsibaki telefoni yangu tsi programme, eka iwono 2 heures de temps ngendjawo, izime direct. Ayo nde mana utsudorile ha wakati, awe. E telefoni tsi programme. Eka iwono 2 heures de temps ngendjawo, idjizime direct. Yapvo, mana wakati kandja programme, apvo mi tsohamba ta, basi. Ngamdjuwa kafumbe kahandiso hamba pvo kana ndzazi. C'est vrai, c'est pas vrai. Ayizo, shile. Ah oui, ngamdjuwa hamba pvo baki 2 minutes. Zikene élastique. Zikene élastique. Il a 2 heures de temps idji. Ikene élastique. Ayizo, pvangu tsi programme. Eka isa idja 1 heure de temps na 45 minutes. Hein? Eka idja 1 heure de temps na 45 minutes, yapvo na itsopveza yi direct. Elewa disi? Na itsopveza yiziye direct, tsi programme. Yapvo tsa ila mwono déjà ya 1 heure na 40 minutes ngiyo karibu. Apvo waketsi hule na uziya tsi hali. Yapvo kaitsi hule na una uziya ila darasa. Naam. Ayizo ila darasa harimwa ila Facebook isa ihisa. Ngamdjo uri samihi ba isa ihisa. Yapvo apvasa ibidi riziye ze Fatiha za hadja, ridjoka uzandisa ze ntsihu 10 zinu, ngaridjo uzandisa maudu, insha Allahu Taala. Maudu ndapvo ridjo handisa ze ntsihu 10, ze Fatiha za heze ntsihu 10, ze Fatiha za hadja, ngaridjo uzandisa maudu, insha Allahu Taala, karitsu zandisa leo, sha ngaridjo handisa zila Fatiha za hadja, wandru ikao ngwandzo watowe swadaka ili watolewa ze Fatiha za hadja, wandru waheze Fatiha za hadja izo za heze swadaka, ngaridjo uzandisa maudu dimanche, insha Allahu Taala. Hata mpaka ndapvo ngaridjo honana maudu, Mnyezi Mungu narinike za kheri, Mnyezi Mungu arinike maesha mema, naronane harimwa zindru adjiridjo uzamba maudu, Mnyezi Mungu arinike bahati ndjema na unono, yarinike nvuu na jitihadi ya ufanya ibada ze ntsihu zinu. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.